Okay, takulandani kuno ku Good Worshiper International Ministry. Kuno tinaindi program lero pa 17 ya azimayi yokuza azimayi amene anali ndi msonkhano wawo ndio ifanalira ana ngati amapena studio kuliriza pange cover live ugent program ineyi, ndipo program yayenda bwinobwino tikali kuonetsani somo mwayendera, koma tisanatseke tinali ndi anthu amene pafuati pangana interview poli pano pafuati ambe pangana interview ndi Maibusa tijoineni tatokoza muri kwira kwa maika choyamba tidziwe dzina ndi ndani? Ine ndi Mary Teo ya. Okay, lero tinali ndi program imwe munapanga host ya azimayi, mutu wake mauti chakuti chani? Mutu wa program ya lero litimanena kuti mphamvu ya lilime ya azimayi. Okay. Ndithu. Okay, munaona kuti ndi chofunikira chotani kuti muitane azimayi mukhale ndi program ngati yabwino ngati imeneyi? Ineyo ngati mayi wa GWIC church ndinaona kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti azimayi amakumana ndi zinthu zosiyana monga mmene tikuneneranso theme yathu yonena kuti lilime la mzimayi. Muthakuona kunena kuti nowadays azimayi ambiri panopa ena akusokonekera, mabanja akusokonekera chifukwa cha mmene azimayi akupangiridwa abuse m'mabanja, ena mmene mwina amayankhulidwa amene sizikumakhala zinthu zoyenera. Ndi tinazoona chinthu cha mtengo wapatali unena kuti tipange conference imeneyi imene mzimayi ndi mzimayi mnzake angakhale pansi nkukambirana, kuphunzitsana komanso kulangizana, then tione kuti kodi the way forward. Munangoita na anthu anchechi mwene mokha munopena munenaso anthu amachechi ena? Ayi ndithu sitinali anthu amchechi mokha muno, tinali ndithu ndi mipingo yosachepera 8 ngakhale kuti ena usanakwanise kubwera komano mipingo ina inabwera ndithu inatijoina. Okay, chabwino tatokoza kwambiri chifukwa cha momwe zinalili, naona kuti zinthu zosangalatsa ndithu sozoti munayambira patali ndithu kukonzekera. Koma ndi chinthu chovuta bwanji chimene chikuchikonzekera kuti mupange host ngati Maibusa kuchikonzekera chimene kuti mupange host chinthu chochikulu ngati chimene chichi zakutenga nthawi yotali motani kuchikonzekera? Kunena zoona si zinthu zophweka ndithu kuyitanisa mzimayi kapena kuti kumufikira mzimayi kumfotokozera kuti azimayi tikhale pamodzi. Monga mmene ndikufotokozera nena kuti mzimayi ni munthu wovuta komanso mzimayi ni munthu wabwino. Zinatitengera ndithu nthawi kukwanirisa kuwafikira anthu amenewa, kwayendera mafoni ena kwayendera kumene kuwafotokozera komanso kuwafotokozera cholinga chathu cha conference imeneyi. Okay, tatokoza kwambiri. Zabe kucheza ndi azimayi pa program imene mwana anapanga ko participate pa program imene ile panoso datanisa tenda Maibusa hapa ndatanisa nzimayi wina. Choyamba tikudziwe ni mayi zina ndi ndani? Ine zina langa ndine Alice Tembo, Mrs. Tembo. Mrs. Tembo muli ndi udindo wanje mu church? Mu church muno ndine secretary wa church yonse. Okay. Lero munali ndi program ya azimayi. Program imene mwayiona enda bwanji? Program hii ndaiona kuti enda bwino ndipo tikuthokoza Mulungu chifukwa timaona ngati program imwe sikwanisidwa koma zatengera chisomo chake mpaka na program yakwanisidwa lero. Ndi chani chomwe mungamulimbikitse mzimayi kuti chomwe chingampangitse mzimayi kuti ngano participate ma program ngati amene wachizimayi? Ine ndikuona kuti program iyi ndi yabwino kwambiri chifukwa ngati ife azimayi matiphunzitsa zambiri chifukwa pa mene tinalili ndi program iyi taphunzirapo zambiri kwambiri ya masamalidwe ya banja, kuti banja lathu tingalisamale bwanji komanso lilime lathu lingakhale bwanji ngati ife mzimayi kuti tingamange bwanji. Anthu ena amene akutionera ali kuno kudibisira funa pali pano tili kuno kudibisira kuti amwina ndizaka sonkhana nawo kumene kuchako angakupezeni bwanji kuno? Kwa amene ali ndikothekera kuti ifeyo mwina atipeze mpingo wathu ndi GWIC timapezekera ku number 8 extension number 8. Mukati si mutanthauza tawita nani bwino GWIC kutanthauza kuti olambira abwino mpingo wa dziko lonse, olambira Good Worshiper Church imeneyo ndiye mwa in short timati GWIC. Okay, tatokoza kwambiri. Pano tikupitiriza yabe pano taitana nzimayi wina. Mayi tikudziwe ni dzina ndi ndani? Zina langa ndine Mary Chinji. Muli ndi udindo wanje muno mu church? Ndine chair lady. Program ya azimayi yomwe yachitika lero munayikonzekera motani? Program ya azimayi ya lero tinayikonzekera chifukwa choti tiphunzitsane wina ndi zake mmene mabanja avutira masiku ano
tikuziwa kuti mu mabanja athu zochitika ndi zambiri. That's why tinakonzekera program iyi kuti wina ndi zake akhoza kuphunzirapo kuti mabanja athu tingakoze bwanji. Okay chabwino. Sono ndi mawanja amene mungalimbikitsa azimayi amene mwina samakonda kusonkhana nawo munzo osonkhana za chizimayi ngati zimenezi. Okay, mumawu amene ndingalimbikitsa azimayi kaya ndi azimayi akunja kaya ndi amuno mchechi tatiyeni tiyesese kuti tikhale pamodzi ndi azathu pamene tayitanisa msonkhano kaya ndi kunja timayenera kuphunzitsa azathu kuti kodi mabanja mwathu tingapange bwanji kuti banja lathu likhale la chisazo. Okay chabwino. Tathokoza kwambiri chifukwa cha mawu anu achilimbikitsa kwambiri because oti azimayi kunjako akava mamene wawo akhala olimbikitsika kuti azimayi amafuna kuti adzikhala nawo kulozi ndi azimayi anzake kuti adzithandizana kuti aone kuti banja liyenda motani. Tathokoza kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Tikupitirizabe pano noti kufika titseke ma interview athu mwati makhati kucheza ndi anthu osanasiyana koma sitingatseke tinatsekulira ndi amayi Busa fonda amene anapanga host chinthuchi apati onoti titseke ndi abusa fonda abusa ndi head of everything. Abusa takulandirani. Koma betingochita bemwe dzina lija mwamwamba kuti tsipache dzina ndi ndani? Zinatu ndi Prophet Matthews Tewe. Yes. Timakumana. Tatuzani kuti mwachiona kuti ndi chinthu chofunikira motani kuti azimayi mwapatse mpata kuti akhale pasi apange program yawo ngati imeneyi. Munaona ndi chinthu munachikfa bwanji mtima mwanu? Chinthu chimenechi ndinachimva bwino kwa basi tinachimva bwino potengera kunena unoti mutu wa banja ndi mwamuna koma amene amayendesa zinthu zina mnyumba ndi mkazi. Ndino azimayi amenewa tikapesa nthawi yoti aziphunzitsana okhaokha aliso nkuveseseka kwina kwake kapena nkuva kwina kwake mwa njira ina yake kusiyana so tikaphunzitsanso ifeyo. Ndi that's why titachiona vumbuluso linena kuti no pangani nthawi yona kuti azimayi aphunzitsanepo okhaokha kuna kuti akaphunzitsana okhaokha zimachitira ubwino chifuna kuti anointing ya chizimayi ndi achizimayi pali kumvesesana kwina kwa njira ina. Ndichifukwa kena chiganizo ndoti no ndi bwino tipange host program ine ya women's conference. Yes. So zili chimene chachipanga okha azimayi wakapena inunso ngati mbusa kapena mpingo wonse unathandizira? Chinthu chimene chichi program kuti iyende tinda chairman Mr. Mwafulirwa komanso administrator ndamene athandiziranso kumbali ina kunoti kulandira alendo china chichonse komano in terms of zina ndi zina azimayi apangoka. Mukuona kuti ndikufunikira kotani kuti azimayiwa kuti pokaokha pomwe akhala okhaokha pali kulimbikitsa kuti konse komwe amathandizana anthu amene watu muzaonesese kwambiri pamene mzimayi akakhalapo anthu azimayi awiri muziziwe kunoti papengeka kankhani. Ndi nditachiona kunoti kapena kuti mmene zimakhalira kukhala kunoti azimayi abwera okhaokha pamodzi kapena kuti alipo 20 mungati mmene anabwera apa panalipo ambiri ndipo mkhodziwa kunena kunoti pali china chake sangayankhule koma mkatikati mwa iwowo pali china chake chimene aphunzira pali kulimbikitsika kukulu kwambiri funa kuti zonse zimene zachitika papazi mzimayi wasunga. So ndi mawu otani amene mungawuza azimayi kunjaku fori azimayi mwina ali ndi ena mwina sanapezeke program imeneyi ena apezeka program imeneyi ndi mawu anji mwachidule omwe mungawuza azimayi kuti chifoti umutu wa lero unanena kuti lilime la mzimayi? Ndi mawu anji amene mungawuze kuti angasamale motani ndi lilime lawo azimayi kunjaku kapena ndifunse motero? Chimene azimayi angasamalise kunjaku ena nkutheka simunabwere panopa komano apapo muli ndi mwayi mukutiona. Chimene azimayi angasamalise kwambiri ndi nkhani zimene amacheza akakhala awiri ola atatu. Chifukwa nkhani imene angacheza akakhala azimayi awiri ola atatu muziziwa kunoti is either yipanga chinthu china chake choononga kapena chinthu china chake chokonza. Ndeno kucheza pa azimayi akakhala awiri atatu kwina kuli konse chifukwa lilime la mzimayi chifukwa Bible limakamba kunena unoti Mulungu atamulenga mwamuna ndipo anena kuti ndimulengere mthandizi ndi mthandizi uja linkuthekeranso kuononga chimene Mulungu anachilenga poyamba ndi mzimayi kucheza kwa anthu atatu awiri pamafuna muzisamalisa kwambiri. Yes. Tathokoza kwambiri chifukwa cha chimenechi komanso chifukwa chakuti nafe kuti tizakhale nawo part of program imeneyi kuti tidzapange host program imeneyi. Tathokoza mwini ndipo inayonse ngati otsekera mawu alipo ifenso tikungoyamika kwambiri mabena studio pa zabwino ndithu mumatimva tikakuyitanani komanso mumayesesa kusiya zinthu zanu zonse ndi kuzakhala nafe amuyesa kudalitsa na mabena studio. Tathokoza kachikena mwina anthu atafuna kuti mwina akupezeni akukupezeni motani?
kwambiri anthu mutafuna kuti mutipeze ife tili ku Diepsloot extension 80 ya kwambiri ena mumagwisa ntchito ma taxi posikira ndipo ndi pa Diepsloot Park ya number 2 Diepsloot Park ya komanso ndi number zimene zili pa screen izo 074 ya 80 54 674 pa Facebook mpingo wanu ulipo pa Facebook munayenda kupanga search pa Facebook ya mungu panga search pa Facebook tinapo ndi tunaimbira Good Worshippers International Church I think ndipanga screenshot tiponyaso kuti anthu athe kudziwa tathokoza kwambiri man of God zikomo okay pamene pandipa mapeto pa program yathu yomwe tinabwerera kuno ku Diepsloot yomwe tinadzakhala nawo anthu azimame ndi women conference so tathokoza kwambiri mukhale pamenepo muonere zimenezi mpaka ntchito kubweresanso zinthu zina ngati pano pamapena studio tathokoza kuti mukhale pamenepo makhala mukutitsata munchicho somwe timakhala tikupanga zikomo kwambiri ngati mukufuna kupemphera anthu amene simunapanga chikalizo chopita chalichi amene munalandira Diepsloot in Johannesburg the whole Johannesburg mukhoza kubwera kujeni kuno ku Diepsloot mudzapeza Prophet Matthews Tewe takhala nawo tokwadziwa we can recommend kuti ndi munthu oti kuti mabwera sazakhumudisani komanso ndi munthu oti amene mukabwera azakuzani zenicheni chokhuza yani chokhuza mawu a Mulungu ndi mawu a Mulungu okha palibe chinthu china chomwe azakuzeni choposera pamene popo ndipo tikupemphani kuti ngati mulibe chalichi kapena even muli ndi chalichi mafuna mutaona kuti mutadzapangako visit apange ne visit Prophet Matthews Tewe kuno ku Diepsloot namba yawo ndi imene ndithu ili pasipo noti mukhoza kuyimbira phone kufuna kuti munamudziwe direction kuti mukhoza kuyenda motani musadandaule even iwo amayankha phone kapena muli ndi protocol kapena kuti kuyimba phone kuti palibe aliyonse okay ati mukayimba phone akuyang'ani state iwo akupasani mapu eni mubwera ku chalichi chechawo ndi komwe tili kuno tathokoza kwambiri chokha pamene popo mpaka sota kubweresanso zina zikomo kwambiri.